Hana habéh péng untuk tapeuudeb agama. Boh neucingieng panitia agama soe nyang ka gasien. Gohlom na. Panitia masjid nyang lillahi ta'ala geumita péng uroe malam ata droe geujok ata bak ureueng laén geulakée seumeujid beuleuek. Soe panitia masjid nyang ka gasien? Gohlom. Teuma na ureueng treuk, óh watée teungoh geupeutimang-peutimang seumeujid, dudoe geubri raseuki geuh nyan lé Allah, lé ureueng nyang hana roh inan, ka ipeugah awak pajoh péng seumeujid. Nyan manusia iri, manusia dengki. Hanjeuet lagée nyan. Nyoe uroe nyoe, bila geutanyoe ingin mengembalikan Aceh pada keacehan yang dimuliakan oleh siapa saja yang ada pada waktu itu, hari ini kita juga masih bisa melakukan, walaupun hanse hana sanggup lagée ata awai. Kiban cara? Kembalikan kehidupan masyarakat Aceh kepada kehidupan yang pernah hidup, bagaimana kehidupan yang dijalani oleh nenek moyang kita pada tempo dulu. Ureueng jameun teungku hana geutinggai seumayang, adak hana geujamaah seumayang nyan han geutinggai. Kon ureueng jameun hana geumeujudi teungku. Peue na geumeujudi ureueng jameun, kejahatan selalu ada, tapi hukum agama tetap berlaku. Watée ka geuteupeue geuh nyan na ureueng teugor geutaubat. Sehingga na huköm macam-macam di Aceh, na huköm cambuk, na huköm koh jaroe, huköm beurojéh-beurojéh nyang geupeudong lé ureueng awai karena ada kejahatan. Artinya, di mana-mana kejahatan itu ada, tetapi ada pembenarannya, artinya ada orang yang tidak membiarkan kejahatan itu merajalela. Uroe nyoe teungku, ata nyan hana lé. Semoga geutanyoe berharap. Hah? Nyoe harapan bak soe? Bak pemimpin tanyoe kali nyoe. Barangkasoe. Nah, barangkasoe nyang jeuet keu pemimpin, tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya. Merencana boleh, keputusan bak Allah. Takampanye, takampanye laju. Mita suara, mita suara laju. Man nyang meunang uroe pemilu, soe ka geutusoe lé Allah. Nyang bék menjegal kawan seiring, menggunting dalam lipatan. Jangan saling menjatuhkan untuk meninggikan seseorang yang kita dambakan. Itu tak boleh. Jak peureuhot martabat gob untuk ngat manyang geutanyoe, tajak ceuet ringon gob, tajak koh purieh gob ngat manyang geutanyoe. Hai teungku meutuwah, nyan han manyang teuh. Kalau kamu menghinakan orang lain, kamu itu lebih hina daripada yang hina. Aceh uroe nyoe na bak jaroe geutanyoe rakyat. Beuh, hon. Aceh na bak jaroe tanyoe rakyat. Masyarakatlah yang berhak menentukan. Orang yang butuh kepada rakyat, jangan Anda menganggap kami ini tak punya kekuatan. Nyoe kan kubi, putra nan kan kubi, putra nan ni, seureuengga. Kon. Artinya bék meukaleuh. Bék meukana mantong. Kiban cara tapeugah Aceh kaya, tanyoe uroe nyoe droe ka tapeubloe.